Hai, ketemu lagi dengan saya Bang JP. Tidak seperti biasanya, yang biasanya kita bahas bela diri, kali ini saya mau unboxing ya, sekedar video dokumentasi juga untuk membantu rekan-rekan di luar sana untuk menentukan pilihan apa saja sih isinya Honor 10 Lite. Ini dari Huawei ya, anak perusahaan Huawei, Honor 10 Lite. Dan paket penjualannya isinya apa aja dan apa aja fiturnya dan harga kisaran berapa. Baik, tidak berlama lagi, mari kita saksikan unboxing Honor 10 Lite. Ya, dari boxnya kita bisa lihat seperti ini. Sebenarnya saya beli ini karena untuk menggantikan handphone lama saya ya. Ini Zenfone 2. Zenfone 2 saya ini dari 2015 kalau nggak salah ya, lumayan lah 4 tahun ya. Masih bisa berfungsi dan masih ini juga. Cuman kadang-kadang agak rewel juga, ini ada pecah di sini kan. Ini sebenarnya LCD ini udah pecah 3 kali. Yang pertama karena tidak sengaja masukin kantong, ternyata belum masuk kantong banget karena celana taktikal yang hitam itu agak sempit yang delta itu kan. Terus kemudian kena pojoknya pecah, dan kemudian saya ganti dengan LCD biasa, tapi kayaknya bukan Corning Gorilla ya, jadi yang abal-abal di OEM di luaran itu. Akhirnya agak begini, agak ya itulah. Di sini saya putuskan untuk sementara kita hold dulu, kita beliin casingnya, kemudian kita servis perlahan sambil kita ganti handphone baru aja supaya lebih kencang performanya. Baik, ini adalah Honor 10 Lite. Cover depannya seperti ini. Di bagian bawahnya ini saya beli yang warna biru, yang ROM-nya 4 GB, RAM-nya 4 GB. Sebelah kanan merek Honor 10 Lite, sebelah kiri sama. Kemudian sebelah belakang ya keterangan di sini produksinya. Jadi ini yang resmi ya, bukan yang versi China, maksudnya yang beredar di sana. Dari resmi dia ada hologram iCool. Oh ya, kebetulan lagi promo kayaknya seperti, jadi kita waktu beli Honor 10 Lite ini mendapatkan free gift, special gift from Honor model A7. Ini untuk wireless magnetic sport headphone, jadi Bluetooth headphone wireless. Nanti juga kita buka ya. Mari kita unboxing. Kita buka segelnya dulu. Kita buka segelnya. Ya, ini adalah unitnya ya. Unitnya. Oh, nice. Taruh dulu deh. Ini kita ada aspiratornya, partisinya, ada SIM card ejectornya ya, SIM card ejector untuk nih. Kemudian ada bonus cover ya, jelly case. Oh ya, jelly case protektor clear ya. Biasa kitab-kitab kartu garansi. Oh ya, ini diminta satu untuk toko biasanya untuk garansi. Kemudian chargernya udah outputnya 5 volt 2 ampere. Kabel masih micro USB. It's okay. Ada apa lagi? Tidak ada. Ini saya dapat di bawah 3 juta ya, harga resminya 3.299. Di toko yang bisa Anda cari, di online juga banyak yang di bawah 3 juta, namun hati-hati harus selektif dalam milihnya.
Oke, kita langsung ke ini, kita buka. Nice. Oke. Wow. Materialnya terbuat dari plastik ya, glossy gitu. Kalau tangan Anda berminyak atau kotor, ini cepat kotor banget, makanya disertakan sama dia itu jelly case nya untuk dipasang. Nah, pasang ini nanti. Belakangnya kamera cari, atas ini ada lubang. So shiny. Kita coba nyalain. Sebelah sini powernya. Nano 10. Sambil tunggu loadingnya, kita coba cek yang ini. Oh, keren banget animasinya. Ini bonusnya ya. Jadi bonusnya seperti ini. Dapat ya, kita dapatkan earphone Bluetooth. Nanti kita bahas juga di sana. Kita sudah menyala. Keren. Gesek ke atas untuk membuka kunci. Wow, ini dia. Kita cek di pengaturan dulu. Kemudian kita cek ini penyimpanan berapa. Dari 64 GB udah kepake 10,41 GB. Itu dari standarnya dari sana. Ada gambar, video standar dari sana, bawaan dari sana. Aplikasinya juga sebesar ini ya, untuk programnya. Kemudian kita coba ini. First impression saya bagus. Nanti saya akan setup dan mereview di penggunaan selanjutnya. Yang jelas dia ini sudah Android P ya, Android P. Kita bisa cek di sistem tentang ponsel. Nih, dia pakai MUI, nama Honor 10 Lite model buatan versi MUI nya 9.01, versi Androidnya udah 9 ya. Nah, Android oke. RAM-nya 4 GB, penyimpanan internal, resolusi kita udah 2340 1080 Full HD. Nanti kita akan setup. AI camera ya, kita cek kamera dulu. Ini adalah kameranya.